taogno vaovao dia raha vaovao koa andesineo antsika neto amin'ny point carré miavaka madratsika ny vahintsika etsinianty izay satria izy le azoka itsika hoe businessman na koa azoka itsika ihany koa hoe jeune entrepreneur no vahintsika neto amin'ny point carré dia Célin no vahintsika eto ity tonga soa tsika jiaby ny agnatin'ny point carré tonga soa ny agnatin'ny point carré Célin tonga soa koa eto Madagasikara Célin magnano mbola tsaranao zay magnano mbola tsaranao za monsieur Jean-Luc magnano mbola tsara anareo koa zay mpagnaraka ity fandarana point carré ity e voalohany anomboantsika izy dia misaotra isaorantsika zegny Zagnahary mbola nagnamia tombonandra mbola nagnamia santé navitantsika magnano zao programme zao e magnano bonjour anareo koa zaho zay magnaraka tambazotra zegny volagnindreo Madagasikara e magnaraka fandarana point carré ity Atkoja mety mahita zany tsika volagna izy matsy DJ Célin vahindreo io DJ Célin vahintsika eto fa nabian'izay hoe somary nagnambara ho antsika hoe agnatin'ny fandrarana no misy satria misy vaovao no andesiny ho antsika etiny anty izay dika zegny raha koragnantsika eto Célin mizara aroy na dia hoe ny araka koragna nataontsika ikoragna resaka raha vaovao zegny nataonao fa kanefa koa zegny somary mba tiako koragnantsika koa ny makasika Célin zegny manokana amin'ny ankapobeny satria maromaro zegny kasika zegny nandesinao fa agnisan'ny raha vaovao zegny nandesinao ny eto point carré nandesinao eto Madagasikara koa dia ity lamba zegny andesitsika ity t-shirt zegny ansikintsika ity zegny any misoratra hoe on est ensemble zegny vaovao zegny nandesiny ho an'olo zegny ny mizahatsika kokoragnantsika ely zegny atseny ity boko mbola ampindrenantsika koa ny agny amin'ny farany agny izy koa somary ampiniagna hoe ino tsara beky le hoe on est ensemble aty ino tonga Célin koa nanagna zay famorongana izay tsara fipetraka mihitsy le questionnement monsieur Jean-Luc on est ensemble ça veut dire raha maro indesina on est ensemble oui on est ensemble nous fakati on est ensemble on est ensemble on est un groupe on est finalement marbe raha indesina on est ensemble io mo io zegny tiako be ary fampiasako be depuis za tandafy tagny satria za mikota ely ro africain aby io isan-karazany en France et isaka manao veloma carré de toujours plus fona oui au revoir on est ensemble on est ensemble on est ensemble tiako be zegny les mots on est ensemble zegny navieko hoe pourquoi pas zegny atao les dépôt marques atao les t-shirts au cas où on sait jamais si ça marche ou pas. Voilà. Si ça marche ou pas, vous avez dit que voilà, vous tiens les fa, c'est juste maintenant qu'il faut y tenir Facebook, hein, c'est littérature, marge, c'est peut-être une maïta easy. Bala quand est-ce que tu jettes cinq fois tika, TVM tu vis que ni raïta ni quelque qui réforme ici c'est maïta ou mangandra des bon, ils mangandent quoi des mangandang car ils font te quoi bien ngatiser. TVW marque reconnue, n'a pas ouais manangataratas mazava, ça ouais bon, juste comme ça. C'est tsara koa le question zay izy io zegny efa dépôt au mapio dépôt marque zegny sy azo kitikitigna aiky fa Célin zaraiky fo mavita mampiasa izy zegny somary napataratara tamin'ny on est ensemble pour Saint-Valentin igny satria à la veille ny Saint-Valentin zay vo nahazo les papiers comme quoi zegny za mavita mampiasa le on est ensemble misy zavatra koa zegny tiako soulignena eto raha ohatra hoe anareo mahita on est ensemble io agnatin'ny police misy drapeau africaine maromaro izao io zegny tsy visé eto Madagasikara fo zegny le but aminany io fa en Europe quoi zegny aviany hoe on a incrusté tous les drapeaux pas tous les drapeaux mais certains drapeaux agnatin'ny police misy afatany au Sénégal ny tiako Maroc ny Madagascar no tsika voalohany indrindra après les Congo sy ny tariny les Comores tu les Comores alors zegny les bulles raha zegny sady mandeha eto amitsika eto no mandeha agny en Europe mety misy antsika io vomizao hoe tiamtany manao koa mataonay koa zay tia zegny ipodianantsika zegny boka io fa araiky magnaraka ty Célin tegna ataoko hoe na dia tsy tagnaty raha ataoko koragnitsika fa za mba tia hay satria ho ana manokana zegny sambako andrianao neto amin'ny point carré koa mba tsy volagna hoe samba tsika reo laha koa zegny mba nifanotsika ty fa ako zany tena mariagny hoe DJ Célin misy artiste baka Madagasikara mandeha andafy de hoe zegny le gnano événement zegny nikarakarainy Célin de izy koa tsika mpagnaraka izy koa de samy mahay tsika fa Célin dia tsy mipetraka eto Madagasikara amin'ny ankapobeny fa mipetraka agny andafy agny mandalo eto izy amin'ny fotoagna azy ity Célin ve zanaka Diogo de boko nandeha tandafy so hoe anao zegny efa tagny fo boko nandeha taty Célin no zanaka Diogo 100%
za niala ta Diego any 92 niala ta Diego nandeha tanandafy mbola banibany kelikely za zao mbola kelikely fa taloha zay mbola bany kelikely 92 iny alako teto à Madagascar nandeha tanandafy wa ny tanay fo zegny hoe DJ Selin fa izy koa moa somary tenentsetsika hoe casquette zegny nagnany Selin zay satria mbola misy koa vola taminaka hoe ampigny zao taloha koa nagnano sport nagnano foot marigny zay Selin marigny za aloha ta Diego to na tegna nahaizan'olo za zegny resaka sport olo koa nianatra tamin'ny signa zao atao ny anarany mbola kelikely baka tsy mahay Selin Marcelin voilà ya taika ty aloha ta Diego Selin grand pavois après amizay zegny voilà Selin koa zegny olo tia mitsinjaka koa ta Diego to zegny zegny niaviany hoe en fin de carrière ny sport zegny concentré tamin'ny resaka DJ zegny Selin zay zegny ipidianatsika hoe iny karakory zegny niatomboany le hoe DJ na za tsy nampoiziko hoe ho DJ zany mais bon fa izy efa nampitandafy tagny tandafy tagny zay vo niketriky zao ka iny zay taloha Selin mikarakara événement sa Selin DJ nanomboky DJ tseniko zay vo nahaizan'olo za mikarakara événement anao koa nafa noniditra agnaty resaka DJ satria karaha sport dia io lasa DJ mba tantaray moanay aloha kasi za zegny raha ohatra hoe commencé vitavita le la boule zegny sport izy ndraiky karazana hoe parazara zegny tsy haiko za zegny juste hoe expliquer aminareo zegny le raha za nagnano anniversaire naka navoroka aby le olo satria za mahay olo ao amin'ny en Bretagne précisément za mipetraka en Bretagne Quimper de niavideko olo nampitsinjako zany de relationnau de hitako misy retour tsara zegny le raha olo volagna hoe pourquoi pas tsy atao matetitetiky raha ty fotony hainao gasy agny zegny tsy de misy sorisori gasy matetiky de ro ny angavy zegny magnino tsy atao matetitetiky tonga de nikliky lohanaka hoe pourquoi pas zegny za tsy lo hoe saly feky atao hoe fitadiavam-bola le raha nataoko le raha fen'olo tamin'ny saly tao ary en farany hoe zay efa magnorognorona entana io le raha bizarre misy nga africain zay kaindreo Victor zegny olo maiza Quimper izy io zegny DJ koa zegny africain en Bretagne izy avy nagnantoko za avy lagny Selin olo karaha ataonao io volagny mitadiavo za tsy haiko raha atao za olo samboko mianime amin'ny saly io fotonga de azo proposition avy lanko ya pourquoi pas ino proposition anao avy lanko anao présenté ko amin'ny patron naka satria anao olo karaha ataonao mahatondra olo zegny anao ilegna de na de tamin'ny patron nana amizay zay nagnano emploi du temps na patron nana gaga un mois après za Selin zegny agnatin'ny bananas le nom de boîte fen'olo le tamin'io zegny za mbola tsendriky mahay hoe mixage zegny juste hoe haiko foana zegny après ty mandeha après ty mandeha ty la musique vaovao ty la musique tian'olo ty la musique mety tsinjagna zegny hoe zegny le fa aminakà ndraiky raha zegny de amizay hitako zegny le fivoaran raha io commence ty volanako commence mety hitadiavam-bola raha ty de aleo mianatra nianana nividy platine nividy sono nianarana antragno mix sy ny tary voilà jusque jeudi voilà mety za matoko mety mety azonao saran-tsaigny fa ho anay manokana zegny aty Madagascar aty zegny misy doagna mba mizaha sur internet de mizaha mix mba mangandatra mandefa la musique mix de matety zegny hita ao surtout amin'ny resaka ambiance tropicale agnisan'ny ahaizana zay DJ Selin zay de tamin'ny karakara amizay koa navia resaka hoe Selin mikarakara resaka événement miagny andafy encore en plus io boka suitiny izy io zegny agnatin'ny soirée aby raha jiaby zegny koa hain'olo zegny za mahay olo maro mahavory olo maro de nisy fiaraha-miasa miaraka amin'ny manager ao à Paris le René Lemoine tsisy olo tsy mahay izy tamin'ny voalohany zay zegny miaraka niara-niasa tao fotony hitany be zegny za matondra olo volagny alohatsika iaraka iasa de miaraka asa zegny amizegny naviagna hoe tous les artistes ahita à Madagascar eto fa miara-miasa amitsika aby jiaby de ankoatrany hoe le zandrozandry tafarafara mais bon le rotaloha sy ny tariny presque artiste jiaby fa niara-niasa tamitsika
zay izy koa fa zava-sela io zany isan'ny hoe tombony na koa agnisan'ny hoe mampiavaka anao rehefa mikarakara hetsika ohatra le point carré za zegny carré am'le asa koa fa 15 heures 15 heures agny zegny isan'ny mampiavaka organisation zegny le tsara milamy azonao reo musicien avy eo reo tsy hijaly l'hôtel jiaby io sakafo jiaby pare balance il faut à l'heure tegna hoe mety magnotany artiste ny sasany aby io fa izy koa mandeha Quimper reo ravoravo mety atenenao maître conque jiaby tsara mihitsy zany ravoravo zareo kany amin'ny fotoana toy zay fa Céline zegny petrika eto Madagasikara soit Malamandrava za zio zegny karazagna efa tiagnano va-et-vient mandeha miverina zegny aveny hoe za io somary miketriketriky raha reto mety misy raha hafa koa zegny ketrina agny fa ty zegny raha volagnitsika eto androany zay misy mpidirantsika aveo resaka t-shirt zegny natao ty on est ensemble de izy koa somary azavaigny ho an'olo jiaby misy colnazy karaha nagaty misy colron misy tous les couleurs c'est à la demande zegny izy koa zay misy olo zegny mba tiazo aminazy makory tokony ataony pour l'instant zegny contact ao amin'ny Céline Diego ao misy numéro jiaby Facebook ao koa le misy numéro n'olo zay olo andafy agny misy raha jiaby Céline Diego de dikazay hoe tsy tsaratsara kokoa zay mandefa commande hoe zao nilaiko zao nomba nilaiko kakaraha voilà tsara mihitsy mandefa amin'ny MPO hoe taille telle couleur voilà l'olobe nanzaza jiaby zaza mety aby ataotsika aby jiaby ho anakany misy misy ty afako ario misy koa ny problème zay gako ndraikindraiky izy koa zay raha koa zay tsara zay manjary tafagnotany so ratsaratsara koa vidy misy ty donc manao koa resaka non ataotsika prix raisonnable zay 25 000 ariary izy eto à Madagascar et 25 euros atsika mijanona 25 faut vite chiffre tsara 25 euros koa izy a français voilà de ny ankoatra zegny amizay koa sela amin'ny resaka ty création zegny ny natao ty zegny ny lancement de manakory amizay ny tohiny moaveny amin'ny Facebook ao mety olo mbola hivoatra be koa des points de vente maromaro ny Madagascar arakaraka tiaresaka zegny tsara les questions izy tout dépend de arakaraka ny fivoarany eo izy koa zegny hitatsika fa efa mivoatra izy tsy maintsy hagnano point de vente quelque part atsika zegny le hirigna zegny zegny le hitanjo le but et hoe misy dépôt de vente à gauche à droite partout un peu partout zegny le tagnatin'ny zao zay hoe mbola semaine io donc zay no niboanisy ty manao moa fa hitany Céline nandesan'olo izy fa misy eo amin'ny Rorivo donc commanden'olo zegny une semaine zany Rorivo le commanden'olo le hoe zegny miattiré olo zegny surtout ça passe amin'ny raha maro zegny on est ensemble les mots zegny tegna hitako hitanao koa zo hitanao ela niketreko izy io mais bon zo amizay izy vita farana olo namanana antsika izy Céline izy koa resaka olo nagnano t-shirt efa maro ihany nagnano zay de Céline tsy navota ny voalohany hoe efa misy magnano raha io de za avy je vais m'imposer marque nakaty de zegny nandalovako amin'ny Omapi d'abord Omapi reo mijery hoe tsy zany misy marque hoe tokony naboakako zao juste zao de on est ensemble izy io ndraiky zao juste zao io fa haiko izy amin'ny musique misy olo fa dévoiler raha fa tsara hitako hoe amin'ny t-shirt ke raha io zegny Omapi volana hoe fa tu peux pas utiliser les zao juste zao fa on est ensemble io fo mety aminao ary le tegna izy le raiky tiako mihitsy mbola tsy endriky nazan'olo ika
Managatsika izy am'zay c'est là izy efa nazaventsika teo zay mahakasika ny t-shirt maro samihafa contact efa ambany io antsika zay gnantegna ny commande antsika eto Madagasikara karaha zay koa antsika ny agny ivelany na ia neza fafiary eto Madagasikara dia afaka andifasagna izay mazava hoazy prix natao abordable efa nambara atsika atio igny izay ny tiako maragnatsika izy c'est là satria ny le diako resaka t-shirt nagnafarana anao eto fa magnaroatra koa zay fandalavanao eto amato atsika hoe azo zegny fitaritra anao amin'ny jeune maromaro le parcours zegny nandalovagna de mbola misy ihany koa ny ataontsika hoe ny raha vaovao zegny ny andesinao izy zegny ataontsika hoe tekniky zegny ny andesinao miatriky fiainagna ty nafanao nagnapetraka fa hoe voilà ny amin'ny mondeny karaha ty misy selin mondi misy selin de ny tekniky ndesigny miaigny amin'ny fiainagna izy koa tena ty voatra sila manao manokana izy zegny tsy de misy tekniky loatra izy zegny arakaraka ny le olo e za olo foncière azonao anao koa zegny misy raha tianao atao amin'ny fiainagnanao ataovy jusqu'en parany mila tsy olo matadotro mila izy volaniko zegny foncière zegny anao zegny voilà tsisy hoe technique be mila hoe anao mila mikofoka mila miketriky volananao mila mifoncy mila voilà za tegna raha ty ataovy moyen anaovagna izy aza malaky kivy aza malaky dessus manova fo fa c'est là que misy fotoana hoe misy raha tianao atao boko misy sakna de près koa mitsanga manohy fo tsy maintsy misy zegny amin'ny fiainana zegny tsy maintsy misy zegny arrosé miorganiser par exemple ataontsika hoe une organisation soirée anao magnano organisation soirée misy mikarapoko ndraikindraiky misy voilà io tsy c'est pas rose tout le temps zegny le raha tsy maintsy misy avoela anao vao miakatra voela ndraiky miakatra mais bon faut pas laisser tomber quoi matoiza fo zay ny tafatafatatsika to amin'ny selin teto amin'ny point carré sonona andalo teto ombia mandeha andafy tsy hoe zay fa hempoka justement mitany fo mbola miambigny visa zegny takanao araiky zegny mba za miambigny visa selin izy atsika izy andalo teto amin'ny fandaranatsika soroantsika tiabo zegny nandalo ny teto aminay igny zay igny ny contact lango zay zao atsika ny tiako masamihafa izy koa tsy haiko izy koa ny amin'ny point carré tianao anaovagna zay commandinao zay koa de lefasa MP koa de boko pasineny agny amin'ny selin antsika zay ty commande de t-shirt masamihafa izay hoany magnaraka koa magnano veloma samsara ho antsika jiaby on est ensemble